Ӵуказе нунал дорын ну монэ, кузьма мыным чибори буёлъёсты. Кемалась ӧвӧл «Эктоника» ӵектос мерлыко вотэсын кык концерт возьматӥз. Артистъёс нокытчы но ӧз ветлэ, доразы ужазы. Нош табере выль малпан кылдӥз: гожтыны видеоклип. Кырӟан дась ни. Ук но миськи, выж но миськи, отӥ миськи, татӥ миськи. Карантин та кыльтӥз ни, а кыльтӥз ни. Та пӧрма. Ну, со сыӵе удмурт сямо, рос-прос фольклорной пӧрма лэсьтэмын, но Влад сое лэсьтӥз туала сямо кырӟан. Ну, шулдыр кырӟан, оскисько, сыӵе шулдыр мылкыд курдатоз вирусэз но уллялоз сое ми дорысь. Алина Антоноваен ӵош выль кырӟанэз быдэстозы мукет тодмо удмурт артистъёс. Вань уж радъяськоз онлайн амалъя. Куаразэс гожтыса интернет пыр келялозы. Сейчас многие медийные звёзды делают не только каверы, не только делают какие-то совместные выступления, а придумывают песню именно специально на тему карантина. Ну, мы подумали, а почему бы и нет? Почему бы нам тоже не сделать свою песню? Всё, я написал музыку, Богдан Анфиногенов написал слова, мы раскидали всем нашим артистам. Клипе котькуд мылкыд карись быгатэ пыриськыны, со понна видео лэсьтоно. Мар тӥ ужаськоды карантин вакытэ? Кин ке кырӟа, эктэ, спортэн выре, утялтӥське. Куронэз одӥг: серем пыр но учкымон мед луоз. Та дыре уно видеоос куэмын ни. Гожтэм ужъёсты витё арнянуналозь. Пыр-почгес тодыны луэ мерлыко вотэсысь «Эктоника» огинлэн бамысьтыз. Лена Слесарева, Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».